Hais nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua txhua tus hauv YouTube no na yom. Zoo siab txais tos nej los koom kuv thiab zoo siab kawg li hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej rau hauv no yom. Kuv kuj tsis muaj dab tsi tham ntau ntau thiab tab sis kuv xav los share ib qho tseem ceeb los yog kuv ib qho experience ntawm kuv tus kheej uas kuv tau ntsib tau raug dhau los es kuv xav share rau nej txhua txhua tus kom nej paub thiab. Kuv yuav coj los share rau peb ntawm no ces nws kuj yuav tsis yog ib qho txaus txaus ntshai npaum li cas thiab tab sis kuj ho tsis yog ib qho tsis txaus ntshai thiab, nws yeej ntshai me ntsis thiab no mas yom, vim rau qhov hais tias peb yeej paub lawm tias tus COVID-19 ntawm no ces nws yeej txia tom qab no txia ob peb tug li lawm thiab es cov raug tus kab mob no cov xiam los yeej xiam coob coob lawm, ho cov zoo rov qab los los nws kuj zoo rov qab los lawm thiab na yom. Es ntawm kuv tus kheej no ces kuv share txog ntawm kuv xwb yom, hais tias kuv tus kheej no kuv tau raug tus COVID-19 los yog tus kab mob 19 no, kuv twb raug los tau ob lub hlis no lawm. Tiam sis tam sim no kuv twb completely zoo, kuv yeej rov qab normal, kuv yeej zoo kuv li qub lawm, thiab kuj muaj txoj hmoo zoo hais tias kuv tsis tuag, kuv kuj zoo rov qab los lawm. Kuv xav los share me ntsis txog hais tias qhov kuv raug ne ho zoo li cas no na. Ntawm kuv tus kheej mas kuv twb mus xav tag lawv peb koob tshuaj yom, koob thib ib, thib ob, thib peb, koob uas lawv tias booster shot ntawd los kuv yeej xav tag li lawm thiab os. Tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias ua cas ho raug thiab, kuv ho raug thiab na. Kuv yog ib tug neeg kuv yeej tsis nyiam tawm rooj tshwj xeeb lub caij muaj kab mob no na, kuv tsuas yog tu me tub me nyuam mus hauj lwm, thauj me nyuam mus kawm ntawv lossis tos me nyuam los mus taj laj yuav khoom noj ces los tsev xwb thiab. Tiam sis kuv tsis paub tias yog vim cas kuv yeej raug tib si na. Nyob nyob muaj ib hnub cia li ua rau kuv nkees nkees, kuv sawv los ces ua rau kuv nkees nkees, ua rau kuv ib ce tuag tag thiab ib ce tsaug tsaug los yog tias tes taw cia li tsaug tsaug mob mob ib ce poob zawv li na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias, vim tias kuv yog ib leej niam ces tseem muaj me tub me nyuam ces yus ntshai ntshai tsam yus ho kis rau yus tej me nyuam thiab na. Ces kuv thiaj txiav txim siab mus kuaj, kuv mus kuaj ces kuj hais tias kuv positive los yog kuv mob tus COVID-19 no lawm no ces kuv yeej txhawj xeeb heev. Kuv paub kiag tias kuv mob lawm no ces kuv yeej los pw kiag hauv qab down basement los yog hauv qab tsev li na, kuv tsis mus pw nrog kuv cov me nyuam li thiab kuv tus txiv li thiab na yom, ces kuv cia li los pw hauv qab down no xwb. Ces twb yog hnub kuv mus kuaj ntawd los kuv kuj tsis tau nyuaj siab npaum cas thiab na, tab sis yog ob hnub tom qab na yom, ua rau kuv nyob nyuaj nyuaj heev, ua rau kuv txog txog siav thiab zoo nkaus li plawv dhia ceev ceev, ib ce nruj nruj, ib ce ceev ceev na, zoo nkaus li yus hnov tau hais tias pheej muaj ib qho dab tsi los muab yus ib ce zawm sib sib zog zawm na, koj ua tsis tau pa na. Kuv mloog zoo li ntawd na. Ces thaum kuv zoo li no no ces kuv try to sawv taug kev thiab dhia hauv tsev thiab ua exercise na. Es kuv ev cov exercise ua li no na. Exercise ua li no ces kuv mloog tau tias zoo li kuv lub ntsws los yog lub plawv na nws qhib kaw qhib kaw ua li no ces pab tau rau kuv qhov uas ua pa nyuaj nyuaj plawv dhia ceev ceev nws ntaug na yom. Ces hais txog cov khoom noj uas los yog khoom haus no ces kuv haus dej sov sov kub lug mus rau kuv lub cev, thiab thaum zoo li ntawd ces kuv rhaub lemongrass los yog tauj dub, ginger los yog qhiav thiab maj naus los yog lemon thiab lime ntawd na, coj los haus yom, thiab kuj rhaub peb Hmoob cov tshuaj rau qaib coj los haus thiab. Kuv haus no mas yeej haus kub lug no na, tsis yog tias haus kub kub tsam kub qhov ncauj kub plab thiab, tab sis koj yeej haus kub lug hais tias ke tshuab ke haus kom kub lug mus rau koj lub cev na. Ces thaum kuv haus kub lug li ntawd kuj pab tau qhov dim pa me ntsis thiab, tiam sis mas yeej tseem tshuav qhov ceev ceev hauv siab los yog mob mob caj pas. Kuv tus kheej ces kuv mob caj pas hnoos nrog tib si na yom, ces kuv mob mob caj pas cuag li kub hnyiab. Ces thaum uas mob caj pas thiab ib ce ceev ceev plawv dhia ceev ceev no ces ua rau yus txhawj txhawj, yus ntshai ntshai, yus tsis paub yuav ua cas li na. Thaum zoo li no na yom, yus tsuas paub hais tias ok thov Vajtswv kom txhob tuag los yog thov Vajtswv pab kom txhob heev tshaj qhov no no xwb na. Tiam sis kuj zoo qhov tias kuv paub ib pob tshuaj vitamin, kuv mam muab tso rau ntawm daim screen no rau nej saib thiab. Pob vitamin C ntawm no kuj ib pob es pab tau kuv thiab. Thaum kuv ceev ceev hauv siab thiab mob mob caj pas cuag kub hnyiab ntawd no ces kuv muab kiag ib tug coj los do dej kub lug haus na. Do ib tug ces tso ib khob dej, peb cov khob peb niaj hnub haus dej xwb mas, do ib khob kiag dej kub lug li ntawd haus na. Rau qhov cov vitamin C no mas nws muaj ntau ntau yam txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv ces koj muab do kub lug haus ces nws mus zoo nkaus li nws mus pab qhov ceev ceev hauv siab ntawd dim pa kiag thiab qhov uas kuv mob caj pas cuag li kub hnyiab ntawd los zoo nkaus kuj ntaug thiab na yom. Kuv tsis paub, kuv tsis nco qab hais tias ib hnub no kuv haus tsawg tus li na, tab sis thaum twg yog kuv mloog kiag kuv lub cev tau hais tias ceev ceev hauv siab mob mob caj pas no ces kuv do haus kiag xwb no na. Ces kuv ho paub vitamin C no pab tau rau kuv qhov ntawd kawg nkaus li thiab. Nws tsis yog zoo kiag tam sim ntawd kom koj zoo hlo, tab sis nws pab tau rau kuv dim pa kiag li kuv nyob tau pw tau lawm na. Ho tseem tshuav qhov hnoog na, tshuav qhov hnoog uas Meskas tias non stop li na, es hnoog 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 ua rau yus cia li dim zis ntsos los yog tias yus pw tsis tsaug zog li na, los yog pw tsis tau li no ces kuv kuj npaj tau ib hwj tshuaj hnoog. Pob hwj tshuaj hnoog ntawm no ces kuv mam muab tso rau daim screen ntawm no kom nej pom thiab. Pob no ces kuv yuav tom tab laj Meskas Walgreens xwb, kuv yuav tod kuj tsis kim npaum li cas thiab yom. Peb nyob teb chaws Amelikas no ces tom Walgreens ces nej yeej paub tias lub Walgreens muag muag tshuaj no xwb mas. Ces kuv yuav tod los xwb ces pob no yeej pab kawg na. Pob no zoo rau cov me nyuam 6 xyoo rov rau saud rau neeg laus haus tib si. Lawv yeej qhia tias neeg laus yus haus npaum li cas thiab ib hnub no haus tsawg zaus lawv yeej qhia zoo rau yus na yom. Ces kuv nco tau tias kuv haus yog peb zaug los plaub zaug xwb ces nws pab tau rau kuv qhov hnoog hnoog uas kuv pw tsis tsaug zog ntawd tu nrho li lawm yom. Pob ntawm no nws yeej zoo kawg nkaus li thiab. Es cov uas kuv siv rau kuv tus kheej los sis yog kuv qhov experience pab rau kuv tus kheej hais txog qhov mob COVID 19 no ces tsuas yog npaum li no thiab nws zoo li no, kuv siv li no ua li no pab rau kuv tus kheej xwb na yom. Ces kuv kuj zoo rov qab los, kuv zoo siab hais tias kuv kuj tsis tuag, kuj zoo rov qab los ua ib leej niam rov qab los rau cov me nyuam thiab yog ib qho zoo siab kawg nkaus li thiab es kuv xav coj los share rau nej xwb. Qhov no kuv tsis recommend rau nej los sis kuv tsis qhia kiag kom nej mus ua li ntawd los yog mus siv li ntawd. Qhov no yog kuv qhia raws li kuv txoj kev ua experience ntawm kuv tus kheej siv rau kuv xwb es yog kuv share rau nej es yog hais tias nej ho muaj leej twg raug tej nej ho tiv tes tiv taw tsis paub yuav siv dab tsi los nej kuj ho xav txog kuv hais tias, o, tus sister no nws twb qhia li no kuv ho siv li nws hais seb puas pab thiab no na yom. Tsuas yog li ntawd xwb, kuv tsis recommend rau nej kom nej ua kiag yam kuv ua no vim rau qhov peb muaj nyias muaj nyias cev, nyias muaj nyias roj ntsha ces tej zaum nyias kuj zoo txawv nyias lawm ib yam thiab na yom. Ces kuv tsuas los qhia li no rau nej xwb, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom muaj dag muaj zog tsuas ntsib txoj kev zoo xwb na. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm, mam li sib ntsib dua.